Hallo Nord, da ist bei uns gerade. Se o tātou talo. Ta maae anga le lei, le atua silisili ese lava lau o fio. Le atua lo whawai ai le malo tu to tasi o Samoa. Mato maita wina le nei tai au, le whawau pea lo wanga lofa, I lau Palemene o I mato o teitai o lo watunu. Mato wala whai mai ma le fia, whalongo ina o mātou tino se suinga fōu ina ua mai a mālolonga le pōngi sao le pō. Mātou wa ia le mawhanawhana o ave le lai tai ai, le lau ele o lo mātou lava le to file li e. Whawhitai tele. Wa e so fōa I le soifua lau le lei ia I la atou nei. Ma ua fōi lo mālosi le whaawa wina le li e o tiute o whi au mangaruenga. Lo watunu u fitalo lo ai le li e o whanau ia o aonga, au whai ngā luenga le malo ma whala por pitonga le li e ngā lueina le nei aso. Mātou la sia lunga au wala te le vavave le li e. Mātou whawhitai o le afe se atua le ala. Se alofa lava ina a tele le li e lo walofa. O lo walofa e mua I lau whanau le li e ai muli lo utoa sa. Sili la mātou whawhitai ta mao le taulanga, sao nie lo walo pele le whaolatanga sili mo I mātou. Taula iai o mātou mana onga le li e, ma whaatongu wholau ai o mātou tangata le atoa toa. Fo ia vi inga ma le whaane tanga I lau afio. O ea se isi atua mātou te sulu iai wana o oe le atua te whaamangalo a mātou angasala.
Tama whamangalo le nei Palemene ni o mātou o leu. Whamangalo taitai le li ie whare e kāresia, whare malo, o mātou e taitai a inga mwhala potonga. Liuli walo mai au fofonga alofa ni o mātou whale tonga. Mātou manatuala mātou ngā ruenga o a mata le li ie le nei vai aso. Mātou te talo ia o ngā tonu lo mana le li ie whawhaingo fia ila mātou ngā ruenga. Mātou manatua le tāpua inga si o mātou watu nu. Ta mai e alofa ngia le li ie. I lātou o lo pō le whala. Ma whiula le ula le li ie. Whamanuia ia i lātou. Au whai ngā ruenga te tofi le li ie. O lo no noni manu mo Samoa i so se tuli manu le nei. Lalolangi. Whamanuia ia i lātou le li ie. Mātou te tālo i lau a fiolo mātou le atoa fua i mai le tumu malau tamau a inga. E wha atoa toa i mātou tai toa tasi. Na i o mātou maua i le file mu. Fua i mai le fia i o mātou loto mātou te vivi i atu i lau a fio. O ai o afe i ai whanoanoanga o na o lau wala aupa ia. Wha mawhana whana e lau a fio ia i lātou. Mātou tāro sia so se Samoa le li ia i le neila lolangi. Lo lafo mai la lātou maa mo le tamau a inga o lo mātou nei atunu. Whamanuia lau a fio ia i lātou. Ono le suafa manu malo o Yesu ke riso le li ma le whaola o mātou o le mavala au atuai. Amen. Faftai. O te whasisilatu ua amatalia nei taurumanga le fono au whaitula fono. O te le mawhai o na moe o mata, pe mata moe o lau mata. Se ia o maua se mea fio ai le alii, le a fio anga mo le malosi o Iakopo. Le alii ia saunia lau te talo, e pei o le mea manongi e mui o luma. Ua mai asi tia le tātou taulanga osi le tua le nei tai ao, e le ngata e whaftai ailo nā lofa whauau mo i tātou. E se i sufi se mangalonga, a wai sori nofo le savalinga. O tārusanga foi e tārusi ai le tātou ngā luenga whauau. O a tātou fuafuanga e nā ona whata atia ese, ma tolo pō, ma wha moe moe lo nā lofa. A o ia e nā te wha mānava. O le vi inga la, o le wha manu foi ma le wha ne tanga. Ia tū mau pēr ia te ia e wha wawau. Le atau ia o se ngangana le fonga fitalai e wha tū lima wha wheiroa ia tū ai. E alo ia i le pa ia o le Palemene. Le fio lau fionga le Palemia ma le Kapeneta, a pea fionga i minsta langolango. Fio lau fionga le taitai o le tuangai ma le sui taitai. Fio lau fionga le sui fong fitalai, sui mamalu o le Palemene. Le a fio mai o whaulunga mtanga luenga, whalapo tonga tumoti o sio tātou malo. A fifu foi sui mamalu o le tātou watunu o tātou au whatasi le nei tai au. O te ofo alofa ma whata alofa atu. Lo o tau soifua manuia, ma le langi e mamao. Tai au manuia, wha malo le usu. Sila wha tapu e mai o le tātou watunu, i au tūlanga wha lupe ina, i le afua mai maunga tutele se i pa ia maunga iti. I au pa ia wha le tala le lei, pa ia wha le malo, ma mamalu wha le anganu. Wha talo whatu lau Palemene le nei tai au. Ma lor soifua manuia ma le langi e mama. Tātou te tau whai whawhitai,
le alofa o le atua o mawhai ai o na tātou waulia mai i le nei aso fou. Iai le taritonunga o loo manuia oe le atunu pele Samoa. Tāpua i maia ma le manuia, le tāpua inga na i o tātou uso i sasae, i au tūlanga whalangia, e mātou te whātalo whātu le nei tai au fou. Ma lorso i fua manuia ma le langi e mama, tāpua i maia ma le manuia. Me whaawa wai o tātou ngā ruenga le nei tai au, ia ngā le leile ali e ala i lana wha unga mana. E whata mao a inga ina ai so o tau whina ngalo. Manuia tele le faufolau o usufono, ma usu ngā fono uma a le atunu u le nei aso, manuia foi le tāpua i mai a Samoa a toa. Tuina to pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu, numero fast ono. Li potu le whainga pālota o lua filosofu lima. Official komisi o whainga pālota. Whāroa lo fio. Ngā luenga o le aso tau le mālo. Whai taunga tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whāti tau ino tupe, lua afe luas fumaleono, lua afe luas fumalefitu. Fe lafo inga whaauau i lunga o le whai taunga whaalua, aso fono lima. Tōle pōta o manga le fono au whai tulafono le aso wharaile na seima vai atu nei, o lo sa unoa le fionga le suis fono mo fale la tai ma sa mtau. Tula i mai lau fionga le sui mamalu e whaauau lau sa unoa. Kia mai whangwhitalai. Ia ai le tua le avano le sui mamalu e whaauau. Olo tula i mai tai o malo, tua le avano lau fionga le ripani. Moli atu le ngā whangwhitai tele. Lau fionga le fonga le fono mo le avanoa. Ua manatu a ele ito e le lafo le upenga Samoa, e nei fo itai au fau, mātou te a wai whātasi le, a sangi me le whāpolo i le atua. A ele ia mataina le nei itai au malama, le nei fo i vai aso fau le tātou ngā luenga. Ia mātou te a wai whātasi le tātou taulanga o lewa mai o na esitia. Hai whaleo ina le ngā whawhtai, whailu leo e whai mafonga o le tātou malo, e ala i le tātou Fonotaga lo ia o le sa valau lia whapito ai i le paia o le tātou Palemene. Ono le whalau lo ina o le anava mo le manuia o Samoa sa whai wina le tua i le vai aso tenei. Whalau ina i le ngang whaftai lau fionga le whongwhetalai. Ai mai se fo i sui mamalu uma o le Palemene. Sa fio atu matala atu ao ono le whatala ulatu o le tātou malo. Pe mele upu o atu o le ainga. O atua foi o le nu. O wale paia i ao atua. Uso atua o le whawono mai o atua. Kai nane le tausinga wā tele a wā mulino uma se pulata emo to o la longa fua. Whale inai le nganga whawhitai i le paia o le itu malo lo to whanga. Sa mwhai ngai le vea wā lo to whanga muli fusi ma tama leo. Fio le paia o la inga salvalasi ma le lato tama. Fio ai foi le fionga le sao na whapito. Tai nane si tangata malo na inga le maunga, whatili. Tai nane le whale atua. E le whai titia lau fionga le whongwhitalai, le fio atu foi lau fionga sui whongwhitalai. Ma le pane mamalu o le Palemene ua tini tau wā oi lea whamoe moe. Ma le whai ngofie le sailinga o le nofuanga e whai uai le whalauloa ina o le anava le tātou malo, whalauloa whainga whawae mo le manuia o Samoa. O le tātou Palemene le nei, o le lava tātou te miritino whātasi mai na taita ia foi le atunu. Pa ia foi il malai o toa ma il malai o le ava le fio el taitai o le tuangai. Sunga ia tu le epa. Ia ma le fionga i le safa pito na fia me manatu lea. Festau i le lei lea wha moe moe. Ia ma le wha iu o le wha lau i loa le tātou malo i le tua tua. Mori ele nganga wha ftai tele le tali sapaia. Ai mai se foi le paia.
Le mamalu maulunga o suitina pule no tainane fono mawhai pule uma o e na afio atu matala atu ao. E whapula ma wha malama le anava le tātou malo. Ia o ngā tusa le tātou tala le tupe le tala noa. Ia mawhainga whaavae manui a isi o tātou tino. E le ngate lea lau fionga le whong talai, langona le nganga whanga e tia. Langa e tapua ia e Samoa o na whaiva i ainga. O ainga tupu, ainga nofo, ainga papa, ainga matama mainga. O le fo ina maua le vai aso na te atu nei. Wa e le whaale le ngā furu a se tasi o ainga, ta ua le sia Samoa. Ainga sa mta wha. Yo lato whaiva lo filima le ainga mta afa. Ina ua e le whaale le ngā furu. E maua le nofo. Au tasi le filinga, au wa le whamoe moe. Samoa la vaia wa umana tofi. Wailoa tama, wailoa ainga. Ai manatu o le tātou te whono usu. I re mwhai eino mio mia whani o le ale. Wa le maua Samoa a leise nu, a leise tupu. A lei fo se tupu, e leise nu. A pelo se tala wha malo atu. Pa i o le aingo ma ta awha inga o na ngafa, mo na polo, mo na ngafa e fia, o na ngafa tau tupu. Mo na ngafa tau tamali, e malua ia Samoa. Ua wha malo le whai o le whaiva. O lo tāpua i ainga e fia o Samoa wala o tau whilinga. Ui o lea. Haftai le tua ua tau lau o le whamoe moe. O le mātou te talo fōi ma le whamanuia, e nei fōi vai tau, ua no fōa tā vita. Wala ua fionga le tupu fia whamuina o papo, ia o le whamanuia na leitu o le tātou mota. Sanga ia e ai o le tai, liuli wane a wā le tō whinga o whirwhiri ai lau o fionga le mtaafa. Ia o manu nao lo tūla i maivo le nei teimi. Tā ua, le whiri tupetoa mai ai whilinga Samoa i te tonu le tātou mota. Aisea, e malu i whafo, e malu i whale ainga, tainane tupu mai, e malu ai le mota whono Samoa. Ia, o le mātou whamanuianga le nā, a tasi ma le whamanuianga ing sa tupua, ma ing sa maile toa, ma ingo mawenga, sanga ia e ai o le tai o wale whamue moe. A o usu le whono usu o Samoa, ia o lea ua a e manuia le whatama soale inga, o le nai tu o le tātou a inga. Ia, whai fole ma se leo lau fionga le whongwhtalai, a lo whangia le atua le nei vai aso, whai walo whirima la tātou sanga yatu. Le ngata le Palemene, whaurulunga mtanga luenga le malo, e nane lato umo lo la lango o wale pasia ino le tātou talo le tupe. Tātou ape foe whatasi na ia e manuia le wama moe. Tainane fo i le paia o Samoa, tātou mafuta, tāpua i mai Samoa i tawhai fio le radorangi m Samoa nei. Ia tu i mai ana muri papanga moutou tāpua ia whaiva o le Palemene. Ina ia e malmanuia. Sa mātou whātau mta watu le manuia le tātou whono. Malo whaftai, sa unua lau fionga le taitai un malo, lau fionga le li Palemia, ia la atu le manoa i le sui e whawau Samoa. O fionga le whongtalai. Mana tua le aua mai au na e asaina nga su o le tae au. Awe fo le mua ia manu vau le, li inga mal whaftai le tua le nei tae au. Mo e tā pā fo i tū le e te tā. Whamanu ianga le atua e. Tau tai e le tātou Fonotaga nei aso mana nei fo i vā i aso. Mana tu fo le aua umona e pai o le whanua, pa ia o le mota. Ia me se fo le whafonga tā pua ia si o tātou atunu. Una iei leo le manatu. Ia o le ata se rua iei lo sa fo lau le nei tā au e manu fo le taimi. E whaua wai se whamatalanga nei tu malo. Ina i motu ngā awhaere. Whala po tonga o mara si anga tau e tise. Mai tau ina le telengese o le ati na ina o mara si anga whawhawina. Mai lava le 5 tau sanga wa tuna iatu. Ia, nei te wa se sela o mai tau mana wa aia pe ia le aia se renewa po se mara si anga whawhawina. Ua mawhaio na whatu ina le 5 tau sanga e pe o na tuna iatu. Ai tasi lea tūlanga tā ua tele.
E pe ona whenga e nei lo tātou atunu ma le si tia maulunga o tau o suau. Wa le foi sa tau mawhai. Ia o atu le tau sanga e rua awhe tau se furu. Wa au sia le se laupasene o le maru si anga whawhauina. Peitai. Ua pau maa wa lalo a e le teminei. O le whautuanga foi le tu atu le malo. Ia se sila tutoa le vaenga tā ua lea. Pei whiona u tau mwhai atu se tasi o vaenga e promote ele whaonga inao. O nisi o awala whio inga. Ina ia tu ese o tātou whalangolango I lunga o suau mai whafo. Ia ona o mai lea I le whamana tu atu le tārsanga ale nei tu malo. I le reito le tise mo maotau whaiwhiau. E au fia I foi ma lau mua o e kale sia pe o marua. E a o moa moa. E whapea foi ma me tisi I whale ula. Ia manisi o e kale sia. O le tau sanga sa tu inatu. Sila toa le malo e le vaenga lea. Ono le reito lo iei whale o whaiwhiau ma e kare sia temin nei. Ia o lo tutusa ma le commercial rate. A le talo sanga. Ia se tu sila e whetu na inga o tau le tise. E te tauona o whatasi ma le consumer, I mean domestic rate. Ia o wao whale o lo nonofo pe a fio I fwoi pa I o lau whainga haruenga. E wharuaina fwoi nei tu malo se tasi o tau. Tauna whaisa komisi su e sila e le ngase o le whalapotonga o le IPC. Ia whapea fwoi le SPA ma le Samoa Shipping Corporation. Ia e whapopo atu iai ma le tātou malai wālele fwoi leo le Regional Airport. Ia po le mai airport fwoi pe o na lau iroa hai. Awa e tele tupe alo tātou atunu sa whaalu e ianga aluenga te tele. Ona o mai lea I le whale mai whai tu malo se o tu malo. Ia manatu e ua whangongotangi au fo nei mauta. Ia le taulanga langa pea le nei tu malo e lon whale mai. O leo o tātou moli mawina foi I tu waso whapenei. E tu lai mai ai le tangota whio inga. Ia mai se foi o ni whaalawe lawe whanātura e tu lai mai lea taimi. Ia o ngā tele ai whare mai whai tu malo. Ia peo no mātou te talo atu ai. Ia se alo whangia le malo. Ia le tu atu pea ale nei tu malo. I te whātino ina o lenga ruenga tā ua. Awa le manuia le ngata I tangata o sio tu malo. Ia o nu foi mafio anga tu lalata atu I au tafa. O mai tawina le whātuputupu la ia pea. O whamai le pipisi. E o na moli mawina I le lipoti ale. Tātou matanga ruenga le whātungao. Le feu mo mia nisi masini fau e whao popo. Ai, o le ana watawa e maasani ono tātou whalongo ai. E siri le pui ai lo tonga fitia. O tele whalau I loa ua whatino. Ai pe tae e whanoa noa e leo sawa e lalo no mera o whamai. Le pipis. O le mera se sila toa malo. Ia pole atonu a le mea le tupu a le a foi se whainga ma whai ona fo ia nei whawhita out. O le mai tau al nei tu malo. A sila e le tau o mea tau mawhai e nei. Watu se whateita inga. O tangota atu le niu nai lo le whangusua malie. O le tātou atunu foi e mātitiva. E liri whātangata I le mea tau ngofie. Ale ase whainga e mawhai ona promote ai vaenga ia e pei o le swawai ma le niu. Na fionga le fōwhitalai. Ia, maria whenua le sui o whala time samtau. Ia o lo tūlai mai a fionga le minsta so I fua malolo ina. Tu atu le manoa lo fionga le minsta.
lau fionga sa ang talava sila ngona e whaalavalave alo alon mafua pita iane ia o te lolo o tolu nei vaenga le nei fo I mtanga luenga o iaile saunoanga sui malu vanga mumua e tauno whailo atu I lau fionga e mais fo ile malu le tato usunga fono o le whalemai o whala taimi sa mtau ua whaalua o na saili le whanua alua ile lua se lau afe ile tio teke me whai o na mautino pe te tau o na whai aise whalemai I posi whanga peita iane e vaia o na toi lafo maile I sa matau ua afo fua le atala whianga I peita iane na te te ele a ingai hona le whanua o le vaenga lona tolu lau fionga le whangwhitalai e le fo ile se I lau sila fia I le fionga I le suiwa malu no o mai se tasi o ainga I sa matau ua maua le whanua peita iane sa fautua ina le mtanga luenga e o e toi whai se a ia inga ia mauti noa e le ngata o le whanua tuma oti freehold land ai ia mawhai una saini mai ila fionga I le la tau whai pule ma le tele unta mali ma o le ua mātou maua ina o le vai aso nte au nei tātou to ai tau nuu ai ona na o mai fo I whawhanua tuina atu I le mtanga luenga po le whanua ma fuanga whanua e leo ngā tusa le suafa ma le tūlanga tonu I ai le whawhanua le whanua ia nasa whai fo I sina whautuanga ma lea lau o mai taimi nei ia lea lau I ai le wha moe e 2 miliona le tupe whaanganga o lo I ai taimi nei ia maolaua ngā lue mai ai ia le I la tau le tauna whaatasi ma le tatou mtanga luenga ina ia tala whianga I leile whalemai mo le tatou ai tu malo le vaenga lona lua ua taua I le fionga tsui mamalu ia le NCD po whamai le pisi le mafua mai ai ia le tatou o atu le whaino whatu ngā o manga ia toi loa lea I le whamatoto lau fionga o le tele I o ngā luenga whaasafua le tatou mtanga luenga pe iai le pen Samoa ma ua silafia I tu malo taitasi o lo iai o lātou whalemai o lo whaipaanga I fono whawai ma whalemai whai tu malo o lo na wingo fono whawai iai tonu nu ia o lo na wingo nu e tauna iai nisi o suyo komiti lātou te whaanga I o inga le vaenga lea o le o e whai le fua le suka fua le toto a whape maua atua maua e tele ia o na tuula ia le fomai o le fomai na te whaia whai unga o nisi wa mai tua sivi pa peo sala whai au nisi foi tua sivi wa mai mto tua mau tupul melna a whaftai tau langa le fionga I le sui mamalu sa o lele lavalan saunoanga au te iloa ue ta ua le niu tau mafa e silofia sa au le saunoanga le tatou taitai o le malo le fionga le Palemene varsuno tupu whanua mai ele o Samoa ele whaaleanga nu o lona winga e te tauna toa ini niu pangalea e lo telin tatou niu I ele ia mea na alela tau ta ana se manula e tatou te ngā lulu e tuto niu se manua la whaingofia on tau ngofie I tatou niu mātou ai sa la whai tau ngofia niu e lo whatau a foi wai te aluatua e siau toa oi mau mail niu